Yeɛni d aseqsi i yi-ittṣeɛɛiben yal tikkelt ad d-rreɣ fell-as, mi ara ad d-imeslay umdan ɣef yiman-is, d ayen iṣeɛben ciṭṭaḥ, mais Aksel Belabassid. Lḥeqq ɣur-neɣ ad tt-id-tesmir di tlemmast n ubrid, wa tt-tesseɣret. Wa ttut a tarwa, wa ttut a tarwa, ur ttagadet a tarwa. Donc, c'était vraiment, imdanen-nni dinna ḥecren, ḥecren n tidet. La police, taddart-nneɣ, d'ailleurs yuḍen akka tura, ssarameɣ-as ccfa s lɛejlan. Yenna-yak, ẓram acu ttmenniɣ akka tura, yenna-yak a wi d-yerran Meɛṭub Lwennas, ad iwali acu nexdem, dqiqa kan ad iwali, ad yuɣal ad yemmet. Lɣaci, uzzlen lɣaci akken ad t-id-ṭṭfen ad wten deg-s. Finalement, ur ufan ara acu ara wten. Yeɛni ur ufan ara. I la scène, mi iqerben akken i ɣur-s, donc wexxren-d adef. Lliɣ militant. D aneɣmas du RCD, militant du RCD. J'étais militant quartier du RCD. Ddiɣ-tt akkenni almi d 2007. Mais bon, ur nwiɣ ara belli ad d-idhamen s axxam akkenni. Tidet kan. Ahat gemneɣ belli ad ḥebsen deg ubrid neɣ acu, mais akken ad ssawḍen ad d-dehmen akken s la façon-nni s axxam. Ddiɣ yid-sen. Ddiɣ yid-sen, les 4x4 d iberkanen, umi qqaren la BRI d-yusan. D'ailleurs, dik wwin-iyi widak-nni, un quart d'heure après, telḥeq-d la gendarmerie aussi, diɣen usan-d ad yi-awin, après nnan-as wwin-t. Zwaren-ken wiyaḍ. Donc, iseqsiyen-nsen, xedmen-iyi ass-nni, je me souviens, 9 heures d'interrogatoire. 9 heures, iserreḥ-iyi-d, tella d lweḥda n yiḍ, à peu près, lweḥda u nnefṣ n yiḍ. Place de la FIFA, donc du peuple sans État. D'ailleurs, win i d-ufiɣ mi d-ffɣeɣ akken d amezwaru, d Ḥanafi Ferḥuḥ, notre premier ministre actuel, umi ara tajmilt tameqqrant, daymi d-nniɣ, nɛac-d ensemble. Akka d-nekker. Ayɣer nekkini, akken ad sɛeddiɣ annect-agi, ilaq ad ḍelbeɣ i wayeḍ nniḍen, akken ad ssawḍeɣ nekk les années 90, ad ɣ-d-sɛeddin Karima, neɣ je sais pas quoi, neɣ Rabeḥ Ɛeṣma, lweqt-nni, tout le monde, tiẓẓift ad tekker akk deg yexxamen, taqbaylit di tilifizyu, taqbaylit di tilifizyu. Aw, ta une chanson n ccḍeḥ. Tɛacem-tt-id akk, nettnejmaɛ akk ar tilifizyu, ur d-neqqar ara flan. D ameqqran deg umaḍal. C'est vrai que aṭas n leqdic i da d-yellan deg umussu n Lmak, d'être kabyle, je suis fier de mon peuple. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen. Waxa.